Ken sa bali pa nga report apo ngayon tay alawaten. Panipod met kini Idol Lawrence. 2 days nga mental health break may ipakat apo iti San Nicolas National High School. Kat mayat dito ya at nako mga rod. Masapol tayo iti health break mga idol. Ano naman pagtrabahoan man bueno mismo nga tayo nga paadot unay pampanunutan tayo. Detalye ka dito manipod kini Idol Lawrence iti health facts dito nga San Nicolas Ilocos Norte. IFM News. IFM News. IFM News. Health Facts. Idol Lawrence kami. Yes, Idol Bernard, no, ada iti Rejuvenation Day, iti Ilocos Sur, ket dito yung San Nicolas National High School, ket adamat iti mental health break, kapota impablak da, itatibon una nga gundaway, nga awan ti klase da itatangal daw, ken inturo bigat, kapota indeklarar ni Mr. Florante Riego, ada ito'y ket mental health break, dagiti agad adal, na ibatad iti post nga umatendar dagiti mga sursuro, iti Artificial Intelligence in Education, bueno, AIED training, may nagiti da ito'y ket ginutigo ti pagadalan dagiti estudyante nga aginana makilangen-langen ti pamilya ken agpasyar para iti ipipintas ti panunot da para iti IFM News. Idol Lawrence Martinez, Tatak, Armen.